tengman ai makam masham ngu ai. Yawng mayawng hta, mungkan masha yawng mayawng hta makam masham nga ai. Buddha bada hta makam masham nga ai. Muslim bada hta makam masham nga ai, Hindu bada hta masham, nat jaw ni hta makam masham nga ai. Rai timung, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai Hkristan ni hta mung makam masham nga ai. Dai ni yang nang kam ai makam masham gaw i jaw nga ai, dai ni anhte makam masham jaw yang she sumsing mungdan du na re ai. Makam masham n jaw yang, galai mung n galai shai na, sumsing mungdan de du na mung. Dai ni ndai, anhte Wunsin Rawt Jan nawku hpung gaw sharin na sai. Rai timung, kalang mi bai tsun ai ngu gaw hpa baw rai ta nga jang, aten ladaw hpe yu yang, grai n shawk ai aten re. Rai yang, anhte makam masham hte e, ngang ngang kang kang rai rai nga ra na aten gaw ndai aten rai sai. Anhte a mungkan ga hpe mada yu shaloi gaw, grai n hkra mat wa ai, masha mung n hkra mat wa ai, mungdan shagu hpe mada yu shaloi mung grai rat wa ai, htawng mabyin masa, anhte shingra tara hpe mada yu ai shaloi mung, grai hten run mat wa lam hpe. Mahte laika daw kaba 24 hpe mada yu shaloi gaw, dai ni ndai de na ahkying de na Israela ni, da Israela ni, maihpang hpun majawm wa ten hta nanhte ngai du na matu gaw, chyinghka lam kaw sha rai sai, dai hku tsun ai. Rai, dai ni Israela ni mungdan bai gaw de ai gaw, dai ni 65 ning lam nga sai. 1948 ning, shata 19 hta e, Israela masha ni mungdan bai gaw, Israela masha ni gaw AD 70 ning hta mahkra tsang ayai nga sai. Dan re bai mungdan bai galaw wa shaloi, mungdan bai de wa shaloi, ngai yu wa na gaw, chyinghka lam kaw sha rai sai. Yesu Hkristu nambat lahkawng lang na yu wa na aten gaw, chyinghka lam kaw rai sai. Mabyin masa ni mada yu shaloi gaw, Chyum laika hta tsun ai lam dik wa nga hpe, dai ni anhte chye na. Rai yang, masha gaw da, Noa lakhtak na zawn zawn rai na, myit mu sumsi rai na, pyaw pyaw lu lu sha sha, ndai zawn zawn rai na e, nga nga ai ten hta Madu Yesu Hkristu gaw bai yu wa ai. Dai ni anhte ndai hpe anhte mada dat yu shaloi gaw, grai mau nga zawn re ai ten hpe rai sai. Mada yu e, mungdan shada da ga di ga law rai na nga n pyaw na, mungdan shada da ga di ga law rai na nga n pyaw na, shada da sat hkat na, dinghku hta n pyaw na, ndai zawn re, hku wa kaba ni wa na, nna nawn kaba ni nawn wa na, ndai zawn zawn re lam ni gaw, ya, mungkan ga ntsa hta byin wa sai lam hpe, ndai lam ni hpe mada dat yu shaloi gaw, anhte a asak hkrung lam ni hpe bai mada yu shaloi gaw, grai yak hkak ai aten hta dai ni anhte sa rawng ai. Dai ni nang kaba wa ramma ni, anhte masha kaba ni grai n shawp ai ten gaw, dai ni a sa sa nga. Hpa majaw n shawp ai ga nga, aten gaw galoi mung kaja masha mung hte, masha gaw hkritung mara lu ai majaw, galoi ma shut mayu ai, galoi ma kaja ai myit hpe n rawng ai. Masha hpe yu yang, galoi mung mara sha lu ai. Dai ni anhte masha ni, yu dat le shaloi gaw mara sha lu ai. Dai ni ngai nang kaw tsap kawa, nanhte yawng shara pra pra ram kaba na hte naw hte sha, ndaram ram kaba si gaw kaning re re. Ngai hpe yawng kaja mu na n re. Kaba hta kyu kyu yawng a mi n lu, nlung yawng a mi lu sa ai. Hpa baw gun mu dam sha gaw, galoi mung plus gun mu, hpa baw gun mu rai, minus. Hpa majaw dang a yang, anhte gaw hkritung hkiza a hpyi shi daw jang, hkritung mara lu ai a majaw, dai ni anhte shut hpyit ai mara mu ai, manang wa hpe mara sha mu ai. Gade kaja ai wa hpe mung mara mu ai sha rai. Tsap nga yang tsap nga ai, dung nga yang dung ai nga, n hkyen yang n hkyen ai nga. Mungkan masha ya hku tsun. Gara kaw nga ai ta? Kaja ai wa gara kaw nga ai ta? Dai ni anhte madat yang, kaja ai gara kaw nga ai? Kaja lam mung gara kaw nga ai? Kaja shakut ai ni rai taw, kaja shakut na hkyi ba ai ni a rai taw, dai ni anhte Hkristan ni gaw kaja shakut na hkyi ba taw, i ngai lahkoi re gaw, sumsing mungdan ni du wa na hpun ni nga na shakut taw nga ai, bai shakut taw nga ai, li taw nga ai ni, dai ni anhte rai taw. Mada yu ga, dai ni anhte sa. Dai ni anhte tengman ai makam masham n nga yang, sumsing mungdan e kadai ma rai? Hebre laika daw kaba 11 daw hta, ယုံကြည်ခြင်းမရှိလျှင် ဘုရားသခင် စိတ်တော်နှင့် မတွေ့နိုင်။ Kamsham ai myit n rawt jang, Karai Kasang a myit ra hku langai ma byin na n re ai. Shaloi jang, na makam masham e teng ai kun? Nye makam masham e teng ai kun, dai ni bai matu, anhte wun tsup rawt jang, nawku hpung kaw e dai ni hpang jaw ndai bai tsun ai e, aten hpe yu yang rai n shawng ai dai ni. Dai ni wun tsup rawt jang, nawku hpung anhte yawng sumsing mungdan du ra ai. Dai ni wun tsup rawt jang kaw na hpung masha ni ndai tengman ai makam masham de n hpa da ra ai. Dai ni wun tsup rawt jang nawku hpung masha ni, htu sumsing lamu mungdan e Yesu Hkristu yan hkungran ai num nnan jan yan ni rai. Dai tai na matu nga na gaw, ndai makam masham hpe anhte kaja wa sha hkan chye na. Dai ni ndai kaw nga ai ramma ni, ndai makam masham hpe nanhte chye na na, hkan sa jang, marai de gade ni karawt shaga hkrum, sumsing lamu kumhpa n lu na lam a hpang na, dai n-zawn re lam hpe dai ni anhte hkrak lu. Makam masham ngu gaw, Hebre laika daw kaba 11 daw kaji 1 daw kaji 2 hta, makam masham ngu ai gaw, myit mada arai ni a myit ngu myit hku ai lam re. Garai n mu lu arai ni a tau chye tawn lu ai. Dai ni gaw mada yu ga, kamsham ngu gaw, myit mada arai ni a myit ngu myit hku ai lam, garai n mu lu ai arai ni a tau chye tawn lu ai, ndai hpe makam masham ngu ai. Ndai hpe sha anhte mada yu ga nga yang, gara hku timung galai shan ai lam n nga. Ndai lahkawng hte anhte sa ga nga yang, gara hku timung galai shan ai lam n nga. Dai ni anhte a asak hkrun lam ni hpe mada yu shaloi gaw, anhte hpung ni a makam masham hpe mada yu shaloi gaw, ndai lahkawng hte sa majaw, ya ndai lahkawng hte sha sa majaw, n galai shan. Wa kaja wa dum hku hpe gaw n du majaw, n galai shan. Ndai gaw langai yu wa ra. Myit mada ai lam, dai ni anhte Karai Kasang a kasha kamsham ai ni a myit mada gaw hpa baw rai ta, chye ta? Dai ni anhte makam masham, myit mada arai ni e, anhte myit mada arai gaw hpa rai ta? Anhte hta na asak hkrung lam. Nang myit mada arai gaw htani htana asak re re nga jang e jaw na, nang myit mada arai gaw ngai re nga jang wa sai. Dai majaw, nang myit mada, ngai myit mada arai gaw hpa rai ta? Htani htana asak hkrung lam. Dai hte maren, ga de ra, grai n mu yu ai arai ni a tau chye tawn lu ai. Htani htana asak, htani htana asak gaw, wa sumsing nang kyinit nna ni shaloi anhte wa kam sha na re. Abraham hte Isak gaw, ndai Isak hpe nat nawng na matu Karai Kasang gaw hkungga hpyi shaloi, htu Moria bum de lung wa jang, nhpang e, gumlawk gaw gaw e, wa hpe tsun na, wa, wan mung rai sai ga, hpun mung rai sai ga, htu mung rai sai ga, yawng hkra rai sai ga, madu de kaw na hkungga ga wa ta? Kasha gaw, Isak gaw Abraham rai sai. Shaloi Abraham hpa baw tsun na ta nga yang, ma e, da an wa matu htu Moria bum ntsa du jang, Karai Kasang hpa re yang, lajang da yang, Yehowa Jireh, provider. Yehowa Karai Kasang anhte matu lajang da ya na, dai lajang da ya na wa hpa rai na, sagu re. Rai timung, gumlawk gaw wa sagu dai lu sai, Grai n lu shi ai. Rai timung, grau chye jang lu ta? Bum. O bum, pungding kaw du jang, dai sagu hpe rai. Shaloi jang dai ni anhte a asak, htani htana asak hkrung lam mung gaw, ya anhte grai n lu hkam sha hte, htaw sumsing lamu mungdan, htaw sumsing nnan, dim dim nnan ai she, wa lu ai, sha lu na lam hpe, ya kaw na lu da ai zawn kam ai. Htani htana asak. Dai hpe anhte madat dat ning shaloi gaw, makam masham ngu ai gaw, myit mada arai ni a myit ru myit hkrum ai lam. Makam masham ngu gaw, garai n mu yu ai arai ni a tawng chye tawng yu ai lam. Dai hte maren, makam masham ngu gaw, htani htana asak hpe myit ru myit hkrum ai lam. Makam masham ngu gaw, htani htana asak hpe tawng chye tawng yu ai lam. Shaloi she jaw ai. Dai majaw, myit hkan tsun yu ga, makam masham ngu ai gaw, tsun yu ga, makam masham ngu ai gaw, myit mada arai ni a lam, myit mu myit hkrum ai lam re. Makam masham ngu ai gaw, garai n mu yu ai ni a tau chye tawn yu ai lam re. Makam masham ngu gaw, htani htana asak hpe myit mu myit hkrum ai lam re. Tsun yu ga, makam masham ngu gaw, htani htana asak hpe myit mu myit hkrum ai lam re. Makam masham ngu gaw, htani htana asak hpe tau chye tawn yu ai lam re. Chye na sai rai? Shaloi jang, makam masham gaw htani htana asak ngu kadai kaw nga ai? Yesu Hkristu kaw nga ai. 1 Yawhan, daw kaba 5 kaji 11, 12 na, သားတော်၌ အသက်ပါ၏။ သားတော်ကို ရသောသူသည် အသက်ကို Kasha hpe lu ai wa gaw, htani htana asak hpe hkrai da, lu ai wa re. Shaloi jang anhte makam masham a definition hpaw ga nga yang, makam masham ngu gaw Yesu Hkristu hpe myit mu myit hkrum ai. Makam masham ngu gaw Yesu Hkristu hpe tau chye tawn ai. Dai makam masham a npawt nhpang gaw kadai ta? Yesu Hkristu. Nang re ai kadai ta? Yesu Hkristu. Shaloi she galai shai wa na, lahku re. Anhte ga, makam masham ngu ai gaw, Yesu Hkristu hpe myit mu myit hkrum ai lam re. Makam masham ngu gaw, Yesu Hkristu hpe tau chye tawn ai lam re. Dai jang anhte makam masham gaw nang n re yaw, anhte makam masham gaw dai ta? Yesu Hkristu. Yesu Hkristu hpe ngai lu jang, nye makam masham jaw na i, jaw na i? Jaw na. Ya anhte gaw Yesu Hkristu hpe shinggan e tawn na he, na nang jaw dum na he, nang Yesu Hkristu hpe wa kam ai wa, tinang a, tinang hkum born again byin, oh, amyu myu re na, gen hkawm, bawn hkawm rai rai nga. Ndai hpang, yin chye lam hpe anhte, ya nhku de bai wa yu ga. Yesu Hkristu ngu ai gaw kadai da nga yang, Yawhan laika daw kaba 1, 1 kaw na 4, Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 6 hta, Yesu Hkristu ngu gaw Karai Kasang a mungga re. Yesu Hkristu ngu gaw mungga re. I rai? I jaw ai rai. Yesu Hkristu gaw mungga re nga i, nanhte i hkam la ai rai? Hkam la i? Hkam la i? Hpa majaw, Yesu Hkristu Yawhan laika daw kaba 1 gaw, Yesu Hkristu hte, Yesu Hkristu mungga gaw shawng nnan ai mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau hpa rai ta? Rai nga ai. Dai majaw gaw, makam masham a definition hpe ram da yu shaloi gaw, makam masham ngu gaw, Hkristu a mungga hpe myit mu myit hkrum ai. Makam masham ngu gaw, Hkristu a mungga hpe tau chye tawn ai. Bai tsun ai ga, makam masham ngu ai gaw, Hkristu a mungga hpe myit mu myit hkrum ai lam re. Makam masham ngu gaw, Hkristu a mungga hpe tau chye tawn lu ai. Dai majaw makam masham ngu gaw mungga re. Mungga hpe na la jang she, dai mungga dai nye a makam masham hpa rai ta? Dai majaw, dai Roma laika daw kaba 10, daw kaji 17 hta, makam masham ngu ai gaw na la ai gaw na mahtang re, na la ai mahtang gaw Hkristu a mungga. Dai majaw makam masham gaw kadai na mungga ta? Yesu Hkristu a mungga re. Yesu Hkristu mungga re. Dai majaw, ndai gaw anhte definition hpaw shaloi, makam masham gaw Hkristu a mungga re. Jaw sai. Ndai langai hte a sa na n wa tawn hten ni? Shaloi jang n galai shai. Nang kam ai jang, makam masham mung ngai kam na she lu ai gaw nga jang gaw, religion, bada ya gaw. Makam masham mung gaw Hkristu mung ra re nga jang, makam masham de wa hkoi da nga jang gaw, truth, kama de ya hpe. ယုံကြည်ခြင်းသည် ကမ္ဘာတရားဖြစ်တယ်။ ယုံကြည်ခြင်းသည် ဘာသာတရားမဟုတ်ဘူး။ ယုံကြည်ခြင်းသည် ဘာလဲ။ သမ္မာတရား။ Dai majaw, dai ni anhte ndai makam masham ngu hpe n chye na, sai na, sa na, na, galoi ma galoi sha na, na mu na. Hpa majaw, na nang kam ai she rai taw, na achyin hte nang dang lum de kaja na sa taw nga ai she, Karai Kasang a man e nang dang lu na, kaja taw nga na gaw Karai Kasang a man e n tsawm ai tsup ni hte mung, myit daw abun ai ni, lawki lu da di ai hpyawng mat je hpa, hpaya dahkye she ma, myit daw abun ai wa, Ishaya a. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam ni hpe kata dat yu shaloi e, ya makam masham, na makam masham jaw nga kun ya? Dai ni anhte ni jaw ai makam masham rai nga. Ya nang, oh, nu ya ga, ngai hpe tsun ai, nye galu yan gaw, ngai 12 ning hta hkalup hkam ai re. Anau sasana jawng ai, Robert jawng lung ai, man maw hta. Anu yan wa 12 yak ai du wa la ai ni law. 12 ni gaw, hpe ma, 12 ning hpring sai. Hku, hkalup sa hkam, hkalup n hkap jang ready hkra na lu. Hkalup n hkap jang hpa rai ta? Ready hkra na, ready hkra na, hkrit dai majaw ngai ga hpa rai ta? Hkalup, Yesu gaw yu n rai nga rai. Dai ni anhte Hkristan ni, dai zawn re Hkristan ni she rai nga yang, gara hku na sumsing mungdan gaw, Karai Kasang a man e tengman ai makam masham nang lu la na ni? ယုံကြည်ခြင်းမရှိလျှင် ဘုရားသခင်ရဲ့ စိတ်တော်နဲ့ မတွေ့နိုင်။ သင်တို့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းက ဘုရားရဲ့ စိတ်တော်နဲ့ တွေ့တဲ့ ဒီလိုယုံကြည်ခြင်းမျိုး ဖြစ်ဖို့ လိုတယ်။ Ndai zawn re makam masham byin na matu grai ahkyak re, ngu na hpe. Ndai gaw, Hebre laika kaw na hpaw ai definition, Hebre laika hte Roma laika, ndai Kasa Pawlu Pauline theology, ndai hte hpaw na Yesu Hkristu a Hkristu wun jan ni hte contact na la ai. Ndai makam masham re. Ndai hku jaw ai makam masham lu la yang she, jaw ai hku hkum hkek lu yang she, anhte asak hkrung lam ni hpa rai wa na, kadai shai. Shing rai ngai dang lu ram ngai kam na nga yang gaw, nang bada di a sha rai ma. Bada di a nga yang gaw, anhte mung Buddha bada hte hpa mung hpa rai ta, n shai e, kaja shakut lit li na nga taw hkrit yang rai ma. Hkristan byin na lit li taw nga ni dai ni an ta rai. Dai yang e, ne ram ma de na, pra de na, ne ram ma de na. Nye sha, makam masham gaw Hkristu a mungga re, anhte yawng na sai, right? Makam masham gaw gade na mungga da? Hkristu a mungga re da, nang re, makam masham gaw gade mungga da? Hkristu a mungga re. Shaloi gaw, anhte makam masham gaw Hkristu a mungga re nga yang, Karai Kasang kaw na sa, Hkristu a mungga ngu gaw, anhte a matu makam masham. Ndai mungga ngu ai makam masham dai hpe, ya wa yang lat kau ngu wa na jang, ndai mungga ndai gaw kabu gara shiga re. Karai Kasang a mungga ngu gaw hpa shiga da? Kabu gara shiga re. Dai kabu gara shiga da, tsawra myit hta hkye hkrang la ai lam rawng ai. Tsawra myit hte hpa rawng ai lam? Hkye hkrang la ai lam hpa rawng ai. Yawhan a daw kaba 3 daw kaji 16 hta, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni ndang hte gaw hten bya ai, n hkrup ai sha, htani htana asak hpe lu la mu ga nga, Kawa Karai Kasang gaw shi kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra ai myit lawm ai, hkye hkrang la na hpa rai da? Yesu Hkristu hkye hkrang la madu re ai ngai na sai. Ya ndai mungga hpe ngai na jang, nye a myit masin kraw lawang kata hta, ndai mungga dai n chye ngai na. Ndai mungga, makam masham a mungga hpe ngai na jang hte, nye a myit masin tawn bang hte na, nambat langai hpa byin wa ni, aw, ngai mara lu wa ai. Ndai mungga ndai hpe ngai na jang hte, aw, ngai mara lu wa ai rai nga ga rai ta? Ndai mara lu wa re ngu chye wa jang, ndai mara kaw na myit malai lu hkra kadai galaw ya da yang, mi na mungga, Hkristu a mungga anhte hpe myit malai lu shangun ai. Myit malai lu hte rau gaw, ngai gara de bai mahtang wa na, turning from sin to turning to Christ. Ngai Yesu Hkristu kaw na, mara kaw na ngai nhtang wa na, Yesu Hkristu hpang de ngai bai wa rai ta? Ngu ai, nye a myit masin hta byin hkra, kadai galaw, ndai mungga ni. Bai nambat masum hta, nambat masum hta, Yesu Hkristu hpe myit masin mahkra hte kamsham ai, kamhpa manoi manat wa shangun ai gaw, ndai mungga ni. Mungga ndai hpe na jang, ngai myit masin mahkra hte kadai hpe kam ai? Yesu Hkristu, aw, ngai n lu galaw. Dai majaw ngai Yesu Hkristu hpe kam na nga ai, ngu na ngai hpe hkam la wa, yin la wa, teng teng zawn na yin la wa na matu gaw, kadai galaw ya ra ta? Mungga ngu ai makam masham ndai ngai hpe bungli galaw. Shaloi jang she, ngai gaw Yesu Hkristu hpe myit masin mahkra 100% de ngai kamhpa ai nga jang, ngai rai sai. Shaloi jang ngai gaw, nye hkum e ngai myit kau ai rai sai. Luka laika daw kaba 9 daw kaji 23 hta, nye hpang hkan nang mayu ai ni kadai rai timung, tinang a hkum hpe n dang kau nna, tinang a wudang hpai let, ngai kaw hkan nang lu ai. Yesu Hkristu tsun ai ga. Shaloi jang, ya ndai langai lahkawng masum mali de, ndai magam bungli ndai, nye a myit masin kaw lawang ai hta byin hkra kadai galaw ai? Karai Kasang a. Dai majaw gaw, makam masham ngu ai hta, ndai makam masham a ndai re magam bungli n rawng yang gaw, chyasi sha ni? Dai majaw, Yaku laika daw kaba 2 daw kaji 17 hta, makam masham hta magam bungli n rawng yang gaw, chyasi sha ni? Ndai kata kaw na anhte a myit masin magam bungli ngu ai, ndai makam masham a majaw, anhte ndai myit masin magam bungli ngu n rawng yang gaw, Yesu Hkristu hpe kam timung, kaman sha rai nga ai. Galai shan ai lam hpa mung, dai majaw, ya ndai hpaw yang na hpang ngu gaw, ndai makam masham a magam bungli rawng ai hte, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta, anhte matu chyeju galaw ai, chyeju masum. Langai gaw, chyeju langai gaw, kaw da nga yang, masai hkaw ai a marang e, shut hpyit mara. Lahkawng gaw, asi hkam ai a marang e, hkritung mara. Masum gaw, hkrung rawt wa ai a marang e, htani htana asak hpe anhte hpe. Ya ndai makam masham magam bungli rawng ai yawng hte, Yesu Hkristu wudang ntsa hta jaw ya ai chyeju hpe anhte kam ai rai yang, anhte ndai ga de hpa lu na ta? Hkye hkrang la ai. Dai ni na makam masham ndai asak hkrun lam na, Karai Kasang a shan hta asak hkrun lam nga langai gaw, makam masham asak hkrun lam langai gaw, hkye hkrang la asak hkrun lam lahkawng rawng ai. Dai ni anhte a makam masham ndai gaw, makam masham asak hkrun lam gaw, kaja wa Karai Kasang ra sharawng ai makam masham asak hkrun lam rai nga ai. Ndai hku n sa jang, ndai maga na hkye hkrang la lam lu na lam pa nga. Dai hpe lu ai zawn shadu na madu madu born again byin la nna she rang, chye lai hkawm ai. Dai majaw dai ni anhte hkalup hpung ni grai sadi da gaw, ndai gaw hkalup makam masham re. Ndai makam masham gaw, kadai makam masham ta nga yang, Hkristu a hkare makam masham. Baptist belief ngu ai, hkalup makam masham ngu ai, hkalup hpung ni a makam masham re yaw, Yesu Hkristu a makam masham re. Dai hpe anhte chye. Shaloi jang, ndai maga de anhte jaw sai nga yang, ndai maga de hkye hkrang la lam. Hkye hkrang la ai asak hkrun lam gaw kadai bai anhte hpe nnan galai shai ya ta nga yang, Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe nnan galai shai ya. Ndai maga de jaw ai ni yawng hkra hpe Chyoi pra ai Wenyi hpa galaw ya, nnan galai shai. Tara hpe shangai ai, Wenyi hta shangai ai. Ndai hte jaw hte Wenyi hta nang hpe rai ta? Shangai ai. Wenyi hte shangai ai gaw, n mu lu ai ta? Karai Kasang a Wenyi hte anhte mung hpe mu lu tim, wenyi hpe anhte hpa rai ta? Mu lu ai, Nikodi hpe tsun ai. Atau anhte gaw, nu wa hkritung de bai shang na ni, shi tsun ai, oh, nang dai ram ting, sara kaba re wa n chye na shi ai. Chyoi pra Wenyi gaw, masam lu ai hkumhkrang n rawng ai. Dai majaw chyoi pra Wenyi a shangai htinghka ai ngu gaw, ndai zawn zawn e na makam masham jaw ai, magam bungli lawm ai makam masham hte, kamsham ai ni chyu sha she, chyoi pra Wenyi nang hpe lahkawng lang rai, shangai ya, born again, shangai. Ndai na shangai ya hpe, Yawhan 3:3-5 gaw, hka hta, wenyi hta n shangai wa gaw, sumsing mungdan hta rai. Ndai zawn e na born again byin ai, wenyi hta shangai ai, kaja wa sha, Yesu Hkristu hpe myit mu myit hkut ai ni, ndai hpe sakse tai na matu, hkalup la, hkalup la. Yesu Hkristu gaw, lahkawng lang shangai ai, chyoi pra Wenyi hta shangai na, myit malai hkalup ai gaw rai. Dai gaw, chyoi pra Wenyi shangai sai hpe shatup shadik ya, jahkum tsup tsup ai gaw, Yesu Hkristu gaw. Yesu Hkristu myit malai lu na hpa n nga. Rai timung, hpa majaw, myit malai hkalup sa la da nga yang, mi shi, chyoi pra Wenyi hte shangai wa hpe jahkum tsup tsup ya lam gaw rai. Dai majaw anhte chyoi pra Wenyi hte shangai jang, jahkum tsup tsup ya ai hkalup, myit malai hkalup anhte bai hkau ai. Ndai zawn na sa hkam la jang she, chyoi pra ai Wenyi anhte hpe namman ru jaw datsing gaw. Dai gaw hpa ta, Yesu Hkristu hka kaw na byawn rai rawt ai shaloi gaw, ndai gaw ngai tsawra dik ai nye a kasha rai. Chyoi pra Wenyi, nang hpe Karai Kasang a kasha rai sai nga na hpa rai gaw, dazik. Ndai zawn rai jang gaw, Karai Kasang a kasha ni rai sai. Ndai Karai Kasang a kasha ni gaw da, mara galoi mung n galaw chye ai. 1 Yawhan daw kaba 3 daw kaji 9, 1 Yawhan daw kaba 5 daw kaji 18. Ndai Karai Kasang a kasha tai sai ni gaw da, mara n galaw chye ai. Ndai maga de tengman ai makam masham de, tengman ai makam masham lu na matu, anhte asak hkrun lam hpe mungga beng ai, hkye hkrang la asak hkrun lam hte chyoi pra Wenyi gaw anhte hpe nnan galai shai ya ai. Ndai Karai Kasang lahkawng anhte hpe galaw sai kasha ni gaw da, hten za na matu, galoi mung n hten na re ai ngu gaw n tsun. Shi tsun ai, du sa ai mapyu tat ngu gaw, galaw yang n galaw na, n galaw yang gaw rai ta? Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang a kasha ni hta hkum sai kasha ni. Dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni kalang ta sumsing mungdan e du mat wa n re, mungkan ga ntsa naw nga taw nga, yubak tara npu ntsa naw nga taw nga, dai kaw na, Yesu a chyeju anhte hpe shaw la ai, rai timung, nang naw Karai Kasang a kasha hku na mungkan ga ntsa sak nga ai, hkrung nga ai, hkum sai ashan naw nga ai majaw, lu ra ai, sha ra ai, ndai asai ashan, Satan, mungkan gaw dai ni anhte hpe naw rai, sharu sai. Satan gaw anhte wenyi hpe sharu shatsang ai, mungkan ga nai gaw anhte a myit masin hpe sharu shatsang ai, anhte a hkum sai ashan gaw anhte hkumhkrang hpe hau ai, sharu shatsang ai. Lu mayu sha mayu ai, lam ni mahkra gaw kadai sharu shatsang a ta nga yang, ndai hkum shan asai, flesh. Dan gaw kasa Pawlu gaw hpa baw tsun ai ni nga yang, shi kasa byin ai hpang e, shi a hkum hpe mashi nyet ai. Rai timung, ndai maga de n galai shai kraw ai. Shi gaw grai ram ai na wa re majaw, Yesu Hkristu hkye hkrang la lam hpe mashi kam ai. Grai ram ai, Chyum laika yawng hta lut lu ai Hparishe daw re. Dai re re yang, dai ni ndai zawn e na, kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu hte shi a magam bungli 50 50, 50, 50 ya hkai nung, Yesu nang 50, ngai 50, galaw na, ngu pawng na galaw ai hku e, pawng na. N pawng dat yang shi si du hkra, shi hkum shi matsat si mayu. Shaloi Karai Kasang a mungga shi gaw, Pawlu e, nang grai n si shi. Shaloi kalang ta shi du. Dai majaw ngai gaw, dai ni anhte ndai gaw, oh, ngai hkum sai ashan rai n si nga. Dai majaw shi Galati laika e hte na, Galai myit laika daw kaba 20, daw kaji 20 hta, daw kaba 2 daw kaji 20 hta, ngai gaw Yesu Hkristu hte rau wudang ntsa hta si sai. Rai timung, rai timung, ngai hkrum ai n rai. Dai gaw Yesu Hkristu, Karai Kasang a Yesu Hkristu hta ngai rau rai na, hkrum nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a kasha ni a asak hkrun lam lahkawng nga, langai mi makam masham asak hkrun lam hte, langai mi hkye hkrang nga ai asak hkrun lam. Makam masham asak hkrun lam hta, anhte a tinggen, self deny. Ndai ga de anhte a tinggen, Luka 9:23 de self deny galaw ra hte maren, ndai ga de hkye hkrang nga ai asak hkrun lam hta, flesh deny, hkum sai ashan a ndang kau lam hte anhte shani shagu, shani shagu a bai galaw ra. Ndai makam masham hpe e, ya anhte garan na she n rai sharin timung, jawng e gaw ndai hpe e, saving faith, living faith, acting faith, glowing faith, faith mali hte garan na sharin ai. Rai tim, kam jang gaw, langai hku sha mai kam. Garan na gaw mai sharin tim, garan na mai kam ai, garan na kam sa gaw lamang hkra shut. Dai majaw gaw, dai ni anhte asak hkrun lam ni hte mada yu shaloi gaw, ndai maga de na makam masham asak hkrun lam hta, anhte a self deny, anhte tinggen ngai ngu hpe deny galaw ra ai, ndang ra ai. Dai hte maren, hkye hkrang la ai Karai Kasang a kasha ni a asak hkrun lam hta, hkum sai ashan hpe shani shagu rai ndang ra ai, ndai cycle ni langai sha ni gara kaw na ra ai, si du hkra sa. Rau du hkra sa ra na? Si du hkra sa ra na yang gaw, jahpawt jahkum makam masham jaw na gaw, mungga langai ra na i, n ra na i? Ndai mungga she, anhte a makam masham a hkridun tai nna, tai na de hte rau, chye pra wenyi masha, anhte jaw sai na jang, nnan galai shade na, shani shagu, shani shagu nnan galai shade na, shani shagu Karai Kasang a kasha jet ai hte, anhte sa jang, Karai Kasang a shaman chyeju lu na, Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju shaman lu. Karai Kasang a shaman chyeju ngu hkawm lu. Adam hpe jaw ai chyeju gaw galaw na lu ai chyeju rai. Blessing. Adam hpe Karai Kasang shaman ya gaw, Yesu hpe kam tim, n kam tim lu ai chyeju rai. Galaw na lu na chyeju. Blessing rai. Rai tim, Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju gaw, n galaw ai sha lu na ai chyeju rai. Dai majaw, Tora de na gaw shaman chyeju, Yesu bai galaw ya gaw chyeju shaman. Wora gaw blessing, Yesu Hkristu galaw ya gaw grace. Anhte n galaw ai. Dai majaw Karai Kasang a kasha ni gaw, htaw, pahtama Adam, shawng na Adam a shaman mung anhte lu na, jahtum na Adam a chyeju shaman mung anhte hkam la na sumsing lamu mungdan hta anhte Karai Kasang kaw wa lu ai. Ndai gaw, ndai hte na makam masham jaw yang, dai ni anhte wunzun raja nawku hpung kaw nga hpung masha ni ndai hku sa ga, shaloi anhte jaw na, anhte hkum hpa lu na, anhte Yesu Hkristu madu jan ni tai na, shaning hkying mi hte Yesu Hkristu hte rau wa na, htaw, Satan wa hpe jeyang ai shaloi, anhte Yesu Hkristu hte rau tara agyi ni tai na, htaw, sumsing lam tinang na anhte rau sha hpe du wa lu na re, ngu na dai ni na, tengman ai makam masham hpe ndai ram mi sak sai hkawm dat ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ga law.